Halo, di video singkat kali ini kita akan praktikkan cara mencongkel tombol ini nih. Ya, kadang kita perlu untuk mencongkel tombol ini, tombol laptop nggak perlu ganti semua, tapi untuk sekedar memperbaiki tombol-tombol yang macet, kita bisa pakai teknik congkel tombol ini. Untuk bisa mencongkel tombol, kita perlu obeng yang min. Ukurannya sedang seperti inilah ya. Tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil. Kemudian kita butuh sesuatu yang tajam, semisal ini. Nah, ini untuk dipakai nanti untuk congkel engselnya. Bisa pinset atau bisa mungkin jarum ya. Tapi saya pakai pinset karena untuk yang lancip ini tidak terlalu kecil. Oke, caranya seperti ini. Perhatikan dulu. Saya akan mencongkel huruf H. Caranya adalah masukkan obeng. Ini diangkat dulu ya, tombolnya diangkat dulu. Ujungnya yang ini ya, pakai kuku. Dicongkel dari samping, diangkat dari samping, siapkan seperti ini ya. Kemudian masukkan obeng dari samping di tengah-tengah dan nempel ke atas. Nah, seperti itu. Oke. Nih, kita udah bisa lepas. Kita udah bisa lepas tombolnya. Jadi yang pertama tadi saya lakukan ini obeng nempel ke sini, ke atasnya, ke dinding atasnya. Terus lepasin yang bagian atas. Karena yang bagian atas ini bisa dibuka, dia tidak ada penguncinya. Ya, nggak ada penguncinya. Kalau yang bawah ada penguncinya. Berarti yang dicongkel pertama tuh yang atas. Oh, jadi obengnya masuk sini, bagian dinding, langsung congkel aja. Nanti dilepas sendiri. Nanti yang ada penguncinya dia ngikutin. Kalau ini udah lepas, ini bisa lepas sendiri. Nah, kemudian tombol ini punya engsel. Kalau mau dibenerin engselnya harus diangkat dulu. Nah, ngangkatnya kita pakai yang lancip ini, ujung lancip. Jadi kita pertama ambil yang atasnya dulu nih. Yang dilepas yang atasnya. Titik yang atas yang sini dan yang sini. Dicongkel. Nah, satu lagi. Seperti itu. Ya, jadi ini bisa dipakai. Sekarang kita bisa bersihkan ini tombol, misalnya korslet, kita benerin yang korsletnya gitu. Nah, saya pasang lagi biar kelihatan jelas tadi apa yang saya lakukan. Posisinya seperti ini. Sorry. Nah, gini. Nah, jadi ketika tadi saya pakai obeng, nah posisi tombol itu kan diangkat. Kalau diangkat dia seperti ini nih. Nah, saya masukkan obeng itu ke atas di antara silang engselnya ini. Sini nih. Maaf blur. Nah, ini. Jadi di sini. Di atasnya saya masukin obengnya ke sini. Nanti dia lepas sendiri. Melepaskan yang atas ini, yang dua ini yang bisa dilepas. Saya masukin ke atasnya. Sek gitu. Nah, dia lepas. Oke. Untuk pasangnya, pertama kita pasang ini dulu. Kita mau pasang kembali, posisinya adalah yang ada ini di bawah nih. Nah, posisinya kan gini, atas gini, bawah ini. Nah, jadi kita sangkutkan dulu yang ini. Posisinya seperti ini. Nah, setelah seperti ini kita cukup tekan yang bagian atas yang dua ini. 1, 2. Sudah terpasang. Nah, untuk memasang lagi ini, kita congkel dulu ke atas bagian ininya. Nah, sampai seperti ini. Sebentar, saya dekatkan kamera. Nah, sampai seperti ini, dicongkel ke atas nih. Nah, tahan seperti ini. Tahan seperti itu. Kemudian posisi ditekan yang paling bawah. Masukkan dulu bawahnya. Seperti ini sampai penguncinya nyangkut. Sampai dia tersangkut ke penguncinya. Seperti ini. Nah, setelah seperti ini, tinggal didorong. Seperti itu. Oke, seperti itu caranya. Kalau kurang jelas, silahkan komen.